Silo semhlaba ingwenyama inkosi Mswati wesithathu sesifikile edolobheni leLuanda eveni leAngola, lapho khona siyawuhlanganyela nalabanye baholi bemave esifundza sakaSADC emhlanganweni wama-43 wale nhlangano. Ngwenyama yemhlaba isingethwe inkosikazi Makela Ntenteza kulolu hambo. Inkosi Mswati wesithathu sifikile esikhumulweni sedindiza i-Quatro de Ferrero International Airport, sisingethwe inkosikazi Makela Ntenteza. Ihleze egodweni zayihlaka izinyoni, ziye zayihlaka nezimado, zayihlaka nezabamata, zathi uvelela phi emsakandabana live labo ihlomkhulu yaluka. Jovem. Olha o tapete, olha o tapete. Jovem. Ingwenyama ikuleli le-Angola kutawungenela umhlangano webaholi bemave akaSADC wama-43. Kulo mhlangano lobanjwa njalo ngeminyaka, baholi kulapho babuka khona inchubekela phambili nentuthuko yemave akaSADC, phindze kubuketwe netinhlelo nemitsetfo yekusebenta kwalenhlangano. Lonyaka lomhlangano ubanjelwe kuleli le-Angola. Njengasihlalo lomusha wenhlangano yakaSADC, kwatise kutsi emave langemalunga alenhlangano ayashintshana kulesihlalo. Umbuso welive le-Angola sewuvele ubemukele baholi bemave langephansi kwalenhlangano, njengoba kumele bahlangane lomuhla. Kwemukela silo esikhumulweni setindiza bekunalabakhulu embusweni walelive kanye naloncuselele eSwatini eMozambique, His Excellency Mlondi Dlamini. Wena waphakathi. Bayethe wena waphakathi. Ulamisa. Bayethe. Imbube yemhlaba kulolu hambo isengethwe ngumntfwanenkosi Mbuyisa, umntfwanenkosi Lomathemba, Shifu Phica nendvuna yetangephandle nekubambisana lamanye emave, Imphungathuli Dladla, kubala labambalwa. Silo inkosi Mswati wesithathu asingenele sidlo sakusihlwa lebesentiwe ngumengameli welive le-Angola, His Excellency Joao Lourenco, kwemukela abaholi bemave. Lokhu kulandzela kutsi emavela ali-16 lokufaka ekhatsi leSwatini langemalunga akaSADC afike eveni le-Angola. Silo kunye nalabanye bomengameli batawuba mdzibi munye nebaholi betinhlangano letinye tesifundza kunye netelivekati le-Afrika. Lo mhlangano webaholi bemave ulandzela imihlangano lefaka ekhatsi umhlangano wetiphatsimandla tabohulumende kanye nesigungu setindvuna tembuso, lekungilapho kuphuma khona luhlelo lwetindzaba lekumele tidzingidvwe baholi bemave alenhlangano. Etindzabeni kubika Pholile Maziya e-Angola.